bw'umuguzi. Umurai bwense Daktari William Ruto ni galire irangana chikoba ga kurwari baga lia bene na gotegerera hegati ya ebirengererio na maganio ya basae anena seke gorikeria bakwirukanga Gen Z buna enchira eyemo jogo chikobeka chingwa na chaben linda nyareko gakorotota gati ya aria baranyareko babagukwane no nyana boni go Ruta rokanire ga kwegerera e budget ya nyarako bagego somwa sobwanga gati ya gobo ase finance bill asate birenga egati meroberio emenge chibesa che budget chira chikoba chigokora no kwenekia buna nyareko bachiko bwatu ko gochia sobotenene rweke gancha kerie ya CDF buna enchira ya mochira chikoba chigosira umuroberio bwechi basari gochia sabana be school nabo igo chibesa chinyinke nigo chira chikoba chigosoa aseke gancha keria kia help buna enchira ya mobo igo yogo chikoba gekoyana na amakabeso gochia sabana bali bare ase chi university wairobu yo mwancho morigereria begeta senikia ndeze TV keorokerenga charagire chinsa isato chebono bo tukasentundende tokomera na sembeo ekerenga ekeneno kweneke buna tonyera ko boto gusanga muna inganyalire ko baga gwatekana mange to kwaliganetie asemesa yaito yama yangwira nanda aseke kagitari getambe tonyera ko boto gusanga muna inganyalire ko baga gwateka. Wetrase omtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, na website www.ndizitv.net. Sara Momanyi nero kwene kebuna chivicha amoni dio kichago chera century wikirani nengoro kwa Josephat Amisi toko ya chaka ama ya chinsa isato chabonobo tuko kurwase county ya Nyamira nigo abaibuli amona barokiwa abanyereko bagwese myahelio kweli kiana gochaka amorokelio yoko wa chikosi cha obobundi gwetera chiskuru echigendere ko bachigosirwa amone serikali ya serikali lia chitive tikokwana alitikolerero omwalimu omonene gweskuru yobobundi ya Kitutu Masaba Peter Nyaribo niganyare ko bakwenekinga gwetera ase chikosi echo cha magboko nigo chinyere ko chikwenekeria abange baborokiwa kwenyorera emeremo ase chi sector imeyense ya Kenya na boigo isiko ya ense ya Kenya gokwana nigo boigo anyale ko bagago segetanga omoroberio igwechiseme nigo orengete kwenekia buna abanka batanyorete chiseme chiria chinde gosegoskia echiseme chiabo gochia asegetambukero kende banyale ko bakwerikia iri ko gwendereria sobugima bwabo bwakirali tukango tomonyo muri kito korwase county Nyamira Paul Kapokara gago kona monegeta sinekiga umwalimu yigo monene nigagoroide gesaku kyumugusi igoro yengana yagendera ko bageko baho n'abantu bakwenda se chiskure chichobo bundia bali batasometi
TVET now teri buna TVET iri emyaka eri yakare abantu barengererete buna omuntu kogenda ocho ini TVET institution chakarukiri village polytechnics n'omuntu wete gose school dropouts buna abantu abange baaminetie ne maana yokogenda TVET institution nogochikoegwa skill elinde gokonye asobugima bwao nabo nigagendera ko bagakomenta na gukwanira igoro y'ubuya bw'iki TVET asasigitira ababuli kwene kibunango ira bara abana babo kwejorera kisemi ejo kirabakonye kwegenderia samatukabo alebosyo sikuisi atogota abuna education is the key but TVET is the master key ejo minute buna education yes nonyonyore lakini kobwate TVET ige ekobeke fungo yo koigorera emiranko andonsi esogocha ebuya bwe school eye ya Kitutu Masaba o college ya Kitutu Masaba igere buna as an environment yere number 1 igere very conducive, number 2 chinyomba cha abana komenya igere very cheap very affordable ntobwate courses chance p facilities tobwate igere chingiya buna bone gia refrigeration and air conditioning serikali ya talented etobwate the best equipment in this region. Kulingana muno mwalimu yotenete kubundisa abana igoro y'ikikompyuta kurwa seskure iga aselita Walter Nyabaro igagendera ko bagagusegeta babuli kwene kibunango tumabara abana go cha seskure iga ya Kitutu Masaba asatibinga nigo bako bakonya abana weicho lya chiloni chichira bakonye gweyakanira school fees nabo igo ko barusiria babuli egurube negeto konyara gwo konya abana funze banyara gwo apply help banyore scholarship nende banyore chilons bone go mwiburto basagwe chanda iskari reta abana bago bache basome we don't ndoriko baseli bago cha to bakonya gwo apply help eri banyora the scholarship na ne loan eri babwata abegani gati abana abo bagosoma seskure yiga bakorera ubuya bwo skure yiga nabire banyorire asibego basegetera basayabanda kwene kibunango ebwatanye baramo ne skure ye eriho kwegendereria Dismas Kenyando niko kora ekose koroku building and technology under the Department of Building and Civil. Ase skuru e korunchoini obuyambororo robonge ase bali morais kau toko barigani ase skuru e to obuyambororo timo abago changa school fees teyo na mogo chamonyoro bokonyi agara mogendere na masomo ino. I've known a lot of things concerning fashion and design, and fashion and design is a course that is self-employed. Once somebody has finished schooling, before getting government job, you can employ yourself by having your own workshop. Sikuwa najua vitu mingi, lakini tangu nikuja nimefunzwa hadi sasa naweza fanya installation. Na omwelio ye ni go Peter Nyaribo uyu mwalimu munene bwe skuru yiga aganiriye serikali kwene kigosire skuru yiga kira chingaki eli abana kurwa skuru yiga konyorege somo abana bamentekanire buna tutakagerete facilities chajagira kwa stretched ebiransi byajagira gutokea na bituragane serikali yatokonye na ende tolentere mo equipment at in other departments elinde bisa nabuya abanafunzi basome elinde banyara konyora skill eisaine ekyaro na abanafunzi bakonya komenta una bibia chete biyo chakaokea gingo report legetasini kwa wanjete kya Ndizi TV kurugiga ase county ya Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp okara Mimono muliki oito Polycarp kara soroboterwa senchira yobo ikranime county ya Kisii nigo obotenali nababwatani abe sekta yobo chino nene kurwa senyagitari ya getembiye gotoka subo gatagati bo muchi o Kisii bayanyara ko bage ko bwatira namone byombe ahelyo kwena no bobwene no bolingoria bobo ikiranu a senchira ya bosago chia se aba roira banyara ko bago ikirana a sensemo eyo ino morobeli bo igonyara ko bago ko baletamo aba atane no botenere bwe kanisa ya Eki Adventista ya New Life yegotoka se omuchobosongo bonenchera eyemoyo wikirania amagani ya bamenyi bensemo eyomorobeli yo digonyatara ko bagogo chakaritsi kuri rero ntabworanyara ko bago kwira matuko atato ayale motue ya seboigo abanyara ko bago ikirana asenseme banyara ko bakogokera emerobeli yo hiyanyara ko bage wikirani gwagati yabo kuringorigo nabo yo kwego bobweni abuna utomanyo muri kwito Mildred Momanyi.
Ekanisa yegi Adventista ya Kisii New Life kubwatana n'ekinyagitari au imeyagusi amwe n'abanyagitari kurwa ense ya Australia nigo litikolia lero bachakia omurubiri bw'okwenana obubwene wa busa uchase abamenyi be county ya Kisii imenyagitari ya Gatembe noyo mugo abanyagitari ba bekiro mupangilio yo kubeka obubwene bwa busa asoro gongoro rwa busi asensemo ya nyancho etukubaligania abantu bonsi bali barwarete na batarwareti bache babe bakorokana asenseme ya nyancho igaiga Gatembe Korenga n'abanyagitari abo nigo bayereire obukoreri bw'obubwenia au burainanwe ansegekagiye kibere icyo kire busyo. We are offering a free medical service. Toko tunapeana several services including surgical services, medical services, watoto watahudumiwa. There will be free drugs that are being offered. So the camp starts officially today, being the 23rd, this Sunday, yet to run for the coming 2 weeks. You're all invited to come. We are here to offer free medical services. There is cancer screening, cervical cancer screening, prostate cancer screening, MCH, general consultation, any condition. Boigo oyomo bw'abanyagitari bo kubara gose surgeon asereta Dr. Nyariki atabire buna imbachi wekerania obobali asi amarwaire araganiriwe obukoreri obu. Na shughuli ambayo imetuleta hapa kama surgeons ni kuweza kushughulikia magonjwa ya kama ya wale wanaume wako na shida za maji za kupitisha maji za prostate, wale wamemea wako na shida ya thyroid ama shida ya goita, wale wako na shida za hernia, wale wako na shida yote zile inaweza hitaji usaidizi wa operation. Tuko hapa kuweza kuwapa mawaidha na kuwapa pia matibabu na kuwaweza wale ambao watahitaji huduma operation, tutawahimiza waende katika hospitali ya rufaa ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Abantu bali abaikirana na konyora obugwene bwa busani go bagokera igitambu kireke na kubolia abande baikirane konyora obugwene bwa busa nacha nyagitari kurwali kuna gochekigwa timbo lirikende na cheki ku pressure na cheki ku arthritis na cheki ku asthma na likerwa mariogo mbali go church kende ngo sababa abantu bali balika bacha bamenyenga abanyagitari baraba kurwali kabisa na ende ntwa batangasirite barasa yo mugambi abantu bali twatangasirite simule chinga nyemurigerere tichitibi go sandons injuke tembe nyagitari murwali kwa mariogo naro na abanyagitari barabange gwetania barwaire na ngweta ku town na abantu ngo cheki bugara marwira aba imbwate sita yesukari na aja ko cheki wa yesukari ona ate unji ko pimu yesukari makawa mariogo mariogo chachi pesa ko pimu gusa hata abanyagitari abo baburirie abantu bonsi goika ase ayo iriyo banyole obukoreri obo bwa busa. Prevention is better than cure. Kito sabanga ne bana turwaleti ocho bego kuligerirwa ilino nyako ba advised na kikuba bakora. We invite you to come here and be screened. We have doctors from all over. We have doctors from Australia. They are here to offer free medical services to everyone. Tunahimiza wote waweze kukuja na matibabu ni ya bure, services hii yote ni ya bure na imepewa na Kisii New Life Church. Kuripotelea itaseni Kandizi TV, Elitaliane Mildred Mumanyi. Togos kamotwe chinga kiyensengima ya Nyarakoba gego chengera litukolia batakanwa nige county ya Kisii boigo eta Nyarakoba gego tigwa maiga somo yego Nyarakoba kwene kigwa go chengerwa asegeti kia bugita egego toka ase constituency ya Bonchari murobiri boigo Nyarakoba gukorawa amona babwatani hagati ya bwekyombe kerekia Bonchari Women Association ekerenga ekenene kelitukolia lero nigo abatakanwa abanyarakoba bagosege
boito banyara ko bagweto mana boyo kwenekia ngabanyara ko bakwirwa sobo kwareri bwa kerali tukononya nabo ni serikali boigo yenyara ko bage ko boligwa henyara ko bage ko bekeke ganja nabo igo kera ko bekwenekia ngakenyara ko bage ko sira abatakano bakurwa se chinga chiria chitali ko bachikwenyara gati abali boigo banyara ko bawikirana somo yiga oyono yokabeire omu women rep we county ya Kisii Mary Otara gati abande abange gutomanya muri kyo ito Ndemo Steven Omochengo monene bweli tukelimo asabatakanwa ensemo ya Bugita ime ya Bonchari ekiombe kia banginagia Bonchari niko kiaine kia buna abatakanwa mbali kwebwa sirituko lya bolene lyogochenga engana yana kiwana bali gani gati yabo oyo kabeiro mo women rep o Kisii Mary Otara amunomo waziri we county ya Kisii Margaret Ondie Kiobaga esigo itukeli kabekwa likate bagate baiga igato twali itukeli tunyale gokonya kali abakora kabuka ase ibirenge naso kumanya tukonye ejamii yaite manyenga ababoraka n'abantu bakwente kulendwa ababoraka batigeru bya babwate bigibike babwate onyemba bwati bakonyu gotwara ekiagera maitati na mange uli ole komokonya twayo ali pengine nere bieka ole kolenta endagera MSS family asi igoli tukulia lero eto amoiga itangani kuminyora na kumanya kubwa abamuraka katikati ya itu babe bago serekewa kirengaki omutienyo sita tarehe 23 ababwatani ao nigo basiramo na goikirana somo yegoyuo gati yabo omo MC Oriana Victor Omwando ababwatani bomo jumbe Bonchari Dr. Charles Onchoke abwatani babisi omo women rep o Kisii gekora uno munyakirogo Ongaf gati yabaraibande baikirana kobeka liberera na koba omo yabatakanwa bono rende kinde chia dedi yanga inche mkwane no mongena Mary our first women MP she's my neighbor tumanye byombe bibire gaiga tumanye na kitugo kikokonya bamama baitu ababoraka wetera se kitikeria kyumongenoria omwishimiwa akimogoteba ari raisi mongena kotigara kwa muboraka agendererio familia yae igontete ko batebenga kongole sana na muendelee I know one day ekera bana bali bago bagachugukina babanta bana batenga indeed my mother she was not just a heroine but she was a hero in the making of career a very successful life so I want to congratulate all of you emechanda batakanwa bagwetera nemenge ase serikali ya bori uko bainyora na kurigireria magani yabo gati yabo kwenekia bunankonyora bale chifom chechi basari chechi skuru asobwango na rero mheshimiwa Victor Narega ekere kwana wale some slots na ni chukwa busa onsi dala na baba buraka osema na raji na ala zini tuwega planche te when opportunities come aba buraka baba ande bagwetere mechande mekong but if we can hold their hands then indeed the future can be promising na njamuno mongina bomorai njeninda emesa na kana ile fomu yongo ya chabuja egere ko nyaba na baba buraka ina ere gasio kanda aba promising ko bakorera ega ko gera naimu na manyore ga keigo kiabasukia una mokorekana mwanyali de kolenda chifamili chino mpaka mwekirega ninyi ni watu wa nguvu nyasaye tiwabaseseni tarigasinke onyoranga gwatigaire ayugika abana bagwatigaire na barabonsaba abana bakwenda bali skuru abana bankurwa na bali abana ababatagete baragire lakini ya muno mongina we karaka wabo mukaka umongina enda abana abanyori kirengere ekiombe kia Bonchari Women Association nekiombege cha Kirinomo First Lady Bonchari Nancy Onchoke kagosiro na baraibanda abasubati gosira bangina ba Bonchari Koripotelia Ndizi TV korwa nsemo ya Bogita ewodi ya Riana ebunge ya Bonchari eriatariane Ndemo Steven
Bemono muliki oito Ndemo Steven asorobotu rwasenchera yo boikiranu kurwase constituency ya Bonchari ime ya Nyalibali masaba kurwase wodi ya Gesuswe Kenyoro gya Kiomiti nigo ya mate ya moyanyare kobage gweso kinago ichanera amakweli yobo tutukanu ayanyara kobaga konyora omo chokoro obo asobwangoiga kolengana ne ya mate yoniga goteba omwana oyo ni yole asekerasi ya 12 niganyara kobaga koimukana kogenda eskuru hengana eyoboigo bagoteba atanyarate kobaga goikirana ase skuru goikara ase bono nigo batete banyarite ko bakonyora roboti buna nigo omuberoye obekire ase ngendu engana hegendete ko bage kuba omoichano omonene kigima nigo banyare ko bakobolie serikali nyare ko bego chako botukibwa bwango helio goikira komanya hiki kenyarite ko bage kwerera amakweli yo mwanchwa obo banyare ko bakobolie barayiboigo amona ababwatani ababwate okoganyo ko banyare ko bagwesokia nako bakonya helio kubeka emerobelio yoko mweni umwancho base batebire nigo bakurwase chinga chiria kitari kwenyara imbwato bokongu bwo mwana umucho korwa ansirete mwana ona moirete skuru na mosomiringo mosomerio bokongu oikire form 2 mwana ogako gende skuru bon agasira ekerasira karangiriwa ali nyagita mocheri kumnyoka guchiororo nkanyora ali nyagitari tukamubika mocheri nali gusaba bagambi ba minto monkoni ndugwato bokongu konengana muno mwana mama kwana amana anti ndusirire umwana osomo ko St Mark form 2 mwana oiga asira senjera yo tukan eto sabe serikali ito tokon erinde ane pi ya mocheri karawa mana postmortem mago joka tumaye kuro mtora ntokara mugambi to ongundi no mushimigo ito twasabira bakoni kurase muri butaka nabo boro mucyo yo bonene ingecho yayo umwana one skuru ale gutyo sirire njira atamanye tinga inkikia muriete bonare mocheri etoko saba ko moranje serikali motokonye motobwatesi ekiagere nkeje telina kende nenkenta kengere kaki umwana ori ali esare mucheri elinde tonyore njera yokomurusio elinda chicha niwu aiga sobo nengana yogo ichania kegima tole no gosemerenge serikali nyarako begwe sokia sobwango botuke banyarako bogokorwa Rienga iyenyara koba gekoenekerigwa oboene bwabo ime constituency ya bomwachoge burabuniga bantu batatu banyare koba bakobe kwa biara sogo kagerwa gotoka amone binto biria bia oboibi nigo ebinte byo bikagere koigwa korwa asenge moya omonye no korwa Kevin Ndalera nigo boigo batugete nenyasore ase kinyoro kyoro che 1 Kenyanya sub county ime bunge ya bomachoge burabwe bintu binde buna chindagira nigo chiatogete kurwa saba kagerwa abo batatu abo asamarita Kinanga Kilonzo Boniface Barongo na Isaac Ontuga nigo bakagere koba egati ya ababwata nibege kundi ekemo ekigyo nyasore ase ensemo eyo nakoiba ebintu bya abanyene nonye nabo nigo abanta batatu bakagere koba egati ya ababegwa n'abasali bali bagente ko bakogosereria abantu anene chinga kichi abatuko chinga kibakorwa asemeremo nigo abatangira segeta senike abanyanyimbo kyamagena chinga kibakagere guchia goikigwa asekegambera litukolyangyo elirabe Jumatatu nabiro no magoko manu nanyora ibintu bibetwe mutenyi bwerete na binyora rero naraire borere tingwa kirwe simimya ko cyeko na moinari orocha orore ibintu byatokire tingo myako ko cyora nanyone ibintu byane bibeki na bibabangire te nyomba no magoko monene mbwate step erabo ebwana tagotekyu abayiboli barenda abana babo kibatokire na magosa tiya kwegerera omwana genda mutu mumanye ninke kegendererete ko twarangeri ko jamna bagambi twarigereiri twasoire ma twanyore bituma no bire emesinero amatoke naro abana bani ko batumeke techo yo bakora nganero bagotumeka lakini iko baremete asibako bise ebintu ige ebintu byatokira abanyene barangeri go bacha barigererie ebintu byabo at least abande batebire ebintu byabo mbira egasi yarengo emetungi nera ali chisani njiro
emeito neraria chikoshon chibetiri njiraria bono nabo kororanga abantu baichanire no mwana one mwana entakana ngotara bare n'abantu benyasore na yatebekanire igo bono serikali yachira gukora uchunguzi emanyanga y'ebintu binde bikabekire kubatikana na omubaro omonge w'abachumbe onyarako bagwaka chikura na goetia omuswada o finance bill anene imeyense ya Kenya se bunge enene nigo bono egati ya Kenya baganza ko bagwesokia na ko bwatuke birengererio bya bogose asobwangoiga abanyarako bagwesokia na bamenye ko rwase constituency ya Nyaribari chache ane ko rwase ward isano gati yabo ward yabo baracho abanyarako bakomera na sensemo elia ya menyingwa sebanyarako bakugikiria abachumbe abo nagoteba nigo bagendrete ko bakwenekia ngabanyarako bakweganeria amaya na barabugo tuguterare amaganyo y'abakenya abanyarako bakobakera chikura nanya nabani banyarako bakomomochia omochumbe be constituency yo ya Nyaribari chache zairi chanda so koba agati yabari banyarako bagwakera ekura yogoetia omoswada uyo finance bill sebanyarako bakwenekia nigo bono moswada uyora chikobo kwene kingonyale ko bago kobe gurubenene ochia somo Kenya kawaida anengoro kwa Francis Osero korwase ward ya Obaracho constituency ya Nyaribari chache nigo twesokiriri tukoria rero asokorera mikao cha serikali anene gwetera saba bunge aba baitonga na ubachore tubagoto wakilisha se bunge bachire babera basaliti asoko gurukibese baruro baoniro mwananchi wa kawaida iko twabachoreta asoko egero mwananchi lakini bachire gali bunge baikarase banyo chichaye balire bangere konyanyaso mwananchi bangere tupandishere ebinto byahora kana ikobe bikongo mono asama tukagocha gochakira bona kabona ba kayesi aso bunge iko toko gikeria ababunga abaiga bachete baka support omuswado yo aba bakuwakilisha unanjo yo kurunya Nyaribari chache oyego chore turende tokakanga nero jibwegero mwananchi ngatago twara bonyomba obeiro mojando monena omuswado ego finance bill oya abachumba baito baeti anana mono mochumba korukunga sahel chanda ikeriye ndokia ojo somo Nyaribari process monto nde bwensi oromo gusi akara ikira ngana batakire goito mwananchi onse kendekenge go chikabakia na nde bwensi ogiakeranga na kayes eyo izinge go chikamokwanya go chinka 2027 uru baracho ward Nyaribari chache indumu na boda ndu angaine tusana tokateunga boda mama mboga mtu wa mkokoteni nga ndojikonyora ndojiko batago konyeka asa mangana yiga serikali ya Kenya getisa ai kero tuigete tokanyore go tofinya amafte to finyete amafta ligoro igo 27 muna mwagete yes prepare kogenda ka Kenya kwanza mwenzi ende tonyore change none ya rato konye gucha matukari motuga iga Isko yorogongoro gusini gomurai bwense Daktari William Ruto litukolera Nyarakoba wikirano moyega bwa masabo Nyarakoba gokorekana ase kanisa ya ACK asensemo ya Nyahururu gokora kura senseme yo nigo Ruto Nyarakoba gotebaniga serikali ra chikoba ekwena libaga nago tegerera egati yebirengererio hibya Nyarakoba bikobwa tokwa amo na ekegori egeke kyabasae asilieta Gen Z no nyarabo nigo boyiganya ko baga kwegerera omuswada we finance bill gati yabo boigo budget ya Nyarakoba gosomwa sobwango igasate bire ni go chibesa chinyinge Nyarakoba chikobe kwa ase wizara yechisemi ase kerenga yokondeka Nyarakoba chikoba tokobuna chibasa ribwetera somoro bule CDF na boigo ase keganja kelikia help buna enchira eyamo yogosira chisemi cha aboro kiwa ase ekegori ekekiabono. I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them, we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation. What I want to assure them is that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs. Because we know
the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased our higher education loans board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access to higher education. Chingaki echecho nigo omuraibu ense William Ruto nyarekobaga kwene kibune serikali ya Kenya Kwanza nigenyerete kobage kwena nalibaga nobo sibole oboikero go cyase chinsemo aoche serikali gatiabo elia yo kona cha ebina nabo ige bungerene libanyare kobaga gukora emirimo heli banyarete kobaga gochorerwa amona aba Kenya nonye nabo niganyare kobaga kwene kiabu na serikali terigo chikobage go esona nyencherende yonsi amone chinsemo echo chia serikali ase chigenda gose chingaki chigenda takoba chikobeka ebitambukero irigo ikirania maganyo banyata koba kuliera aba Kenya bune serikali ya Kenya Kwanza. And I want to commit to Kenya. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law so that together we can build a greater nation. Omega oyo bwa masawo igoni wanyara kobago ikirani gwa amona barai hagati yabo mukonyi bumurai bwenseri gadiga shagwa ababunge kurwa chinsemo aane na sorogongo ruwa centro na boigo omoaki bishop wekanisa ya ACK mense ya Kenya Jackson Ole Sapiti wanyara kobaga komobori umurai bwensa mona barai bande banyara kobaga kwena libagalia bene ochia sekegoli kikieba sabanyara kobago tegerera ebirero byabo. The Gen Zs have no tribe, no religion, no class, but they are our children. They are not enemies of the nation. They are our children. We love you and we welcome you. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Not so much talking, but I think listening to one another and reaching out to one another. Let us embrace the spirit of listening more than talking. And I want to encourage that even in what is going on, those are children from our families. Let us not use any excessive force, but we also urge them not to be lawless and destroy or maim or kill. Let us be civil, each and every one of us. Roboti Orurua ya Jackson Ole Sapiti oyore omwaki bishop wekanisa ya ACK osegi Anglikano mwancho moligereria noto wakera omosmali amaya asenchire wikirano chinsa isato chebono botukoli tukolia Jumapili ngwakira ngambia muno asokwanike ngonyare kobago kubwati amaya yana boigemero belio togena tabatu kwariganiria imegeta seni Kiandeze TV na boigotonyara kobato kubwatirana amona baliki baito bamangana maya bagende tokoba kwendeke abanyara ko bakwebusura chinsemo ekerenga ekenene ko yasangiria seribo ilimo tonyera ko batogusanga amona yemerobere yaito butambara bwo yobwate wetera semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera se website ya www.ndizitv.net. Dolin Moenga kuruchinsemo chia kebirigo agotebanga no agene takoba ko yabwatia amaya senchire weekend no chinsa chia bono botuko na anike muntu boigo kuruchinsemo chia nyari bari ramashanera agotebanga no ale imeya maya Isaac kamuna Eunice oye kurwa se sector area ya Obogendi guswa boda ensesemeria ya amatatu na boigo mandevu bose bagoteba ngano bale imeya amaye marago ya bono ngatia mashabiki manka agene takoba kwenekia nganyale koba kubwatia
emerobelio na gati yabo amaya chinsa isato chabonobo tuko nogo yakera omosumari igagwo mwanchomo ligereria urenyara koba kwenekia buna chibichamunero gichago chera senchira yobo ikiranu nigakoro kwa Sara Mumanyi liana ngoro kwa Josephat Messi nakwa niro buligerio buya wemerobelio ekobwati na bigo obotuko obotoere ruchinga kitoko chake weekengia nyara koba toko chaka wiki hebwate amasesenia na bigo omorembe.